ngaske ningandivi wrong guys man, yazi, but andikhathali noba kwenzeka ntoni elifini yakho, izinto zakho azihambi kakuhle, but suthi uzincame efundini uthi ubene-crush kwiDyan, andiyo-out grand mos mna, andiyo-out sharp, andihleki naye wonke ubhobhoyi lo uhleka nami, because phandle apha zikhona nje zimenqa ngaske uzishayise ngomoya. Mna apha kumekasi, apha kumestratweni, amsho baninzi abantu abanothuka kule nto yezi videos uba hayibo esi simenqa segiant kanti siyakwazi uthetha, because iDyan izithulele, izipholele, izimindela nje ibhizinesi yayo. Omnye ke shem abenalo lakhe andibambe ngencoko emjayivini athi yu kanti ushayi, ndibe ndiqonda uba yo vuya nje wena uba ungayiva into ecingwa ngomnye umntu so ngewive emdakana apha enevunjana ngathi i-avanza indala. But ke asikho lapho namhlanje man guys, andikhonswempu mos mna kwezaa nto zee-friendships, noba ndithethe nawe kayi-1 ngesemester fondini ngathi uyi-final exam, akho beef mos asixabenanga, qha umntu ubhizi nawe babhizi. Nale nto yofaka inamba mos koFacebook no-Insta for i-merchandise andikwazi uyifaka ku-TikTok because uTikTok unochuku. Ufika umntu endiwhatsappele hi ankile eitha ola, funeka mna ndiphendule odamtiriri fondini yo idibanisa ishwangathele kwiparagraph eyi-1 laa nto leya. Ndizawufika mna ndiphinde nje loo bhisi because andizuphendula wonke uvobe lo. Omnye ndiwhatsappele ba ucela ii-videos ade abe nesibindi sokuthi zonke uqala kule yokuqala. Ndiqonde man, mna ndedwa ndidomele ibihlobo uba ndizawuhlala apha ndiqokelele ii-videos more than 200 ndizisendele isimenqe somntu esiyi-1. Hayi umntu aborha icinge naye into man before ayithethe. Omnye uthi ucela umculo wam ndithi hayibo esi simenqe inoba sicinga ndinguphuze ekhemisi ngo. Omnye zange wathetha nothetha nam, andiqhathe ke shem enze ngathi uzawuorder iskipa, vela ndibethe eqala fondini ngevidiyo khona ndiqonda hayibo akhona le nto ibhadlileyo akazayithetha, uzamane esithi ke ankile ankile Dyani phelela apha. But ke wethu guys, abantu nabo shem abamzuvukile beni bangena-boundaries nabo funeka shem behoyiwe, abahoya yinja kuba umuntu nosuke angathengi nothenga uba kafuni fondini yo.